Kinuna ni Jesus ken ni Nicodemo, gapot ikas taunay apanagayat ti Dios iti lubong, inted na ti kakaisuna nga anak na. Tapno ti siasino man amamati ken kuana saan amatay no digat agbiag nga agnanayon. Karitay nga tanga daytoy nga bigat good. Makunatay nga tanga daytoy nga bigat good. Good morning. Kadto maka usual di jay greetings tayo nga good morning. Is it really good? No. Pala pa nga miris mo no good tibiga mo. Misteryo daytan. You have a good morning. Kadatan, misteryo ay si tipias tatayo apo solemnidad ti nasantan unay at Trinidad. In our Christian faith, itinay na Christian na pamati tayo, we believe in one God, in three divine persons. May maysa a Diyos, haan at talo a Diyos, may maysa nga addaan talo a persona. Ti Ama, Anak, Espiritu Santo, the Father, Son, and the Holy Spirit. Kada ito may sa Diyos nga addaan ti talo a persona, impakita na ti dayag na kina si asino na kada tayo at tao na. Umuna, the Father, Old Catechism of the Catholic Church, ti Ama na marswa, datayo amin, pinarswa na ti lubong, agraman tao, datayo. Simmi na ti taod, gapot ti pride na, tangsit, basol, this is sin, na iyadayo tayo kini Apo Diyos, napukaw tayo ti jay nyanaganan, di jay privilege to be in paradise. Nya napukaw tayo ti paraiso. Gapot na isimmi na tayo nga kini Apo Diyos. Ngam, ti Diyos, haan na tayo nga binaybayan, imbaon na ti kakaiso na nga anak na bimaba. Taumay na tayo isalakan. Creator, Father, Son, Savior, imay na tayo insalakan. Inlungalong na ti sakramento, aging gatat iso ti sakramento nga laklak amon tayo. Idi natayon ni Apo Isus nagungar, imuli sa dilangit, imbaon na the love of the Father and the Son, iso day ta Espiritu Santo, iso ti mang sanctifier tayo, mang paspasanto kada tayo. Kaday ta ti bigbigbigan tayo, ti misteryo, the mystery of the Holy Trinity. Anya man ti misteryo, namang mangag tayo ti misteryo ko, nagitay laeng misteryo ti nasanto Rosario. Ti umuna, anaragsak nga misteryo, iso daydi, panangipakdaar, ni Apo, may ikadwa nga misteryo, isusoknal, misteryo ko na tayo dayjay. Ti misteryo, mapasamak, narigat tayo maawatan, ngam mapasamak. Ti milagro, iti human level, of thinking tayo, kasla imposible, nga maaramid. That's a miracle. E misteryo, mabalin ang mapasamak. Mapasamak, haan nga mabalin. Mapasamak, nga maantay la maawatan. Kala ko mano nagsikog ni Kumarim Abalo. Kaumulakay na. Aha, wadda misteryo mapaspasamak ditan. Di mat? Oy, magmagagyaw. Naawan nila kay na kumaan na tayo mutan balo ka da medyo agsikog. Adda misteryo. Di mat? Mabalin nga, adda makasikog. Nga mabalin nga agsikog at babae madhaan. Ngam na ni kumparin tinagsikog, milagro mo datan. Well, di misteryo, mabalin ang mapasamak. Mapasamak nga mabalin. Ikatin nyo di word nga mistake di mabalin. Mapaspasamak. Ngam na daddo mahaantay laeng nga maawak. Kas di misteryo ti Trinidad. Ti misteryo ti Trinity, adda, anya naganan, napasamak, dadtoy, ngam, iti utek tayo, ti kapanunutan tayo, kunana nga ron di ka no agadal ka ti theology, kala ko dagay nagadal ti theology, i-prove mo the existence of God, kasla ko panugnakam nga adda ti Diyos. Adalem amin, kutkutem amin nga rason pamanagnak mo, tapno, mapanagnak nga adda Diyos, and then mamati ka. Tapno, mamati ka, faith, seeking, understanding, kung nanaday niya,
Nga ti pamati, masapol nga umuna maawatam, tapno adda apatsem. Kati kurang tayo a Roman Catholic, hantay kayat ti agadal. May kayo tag seminar tayo, may kayo tag recollection tayo, may kayo ta adalon tayo. Adula amin. Iso nga hantay mauawatan, aging gana tatadandani ka pumusayan, ti paila sa ludsod mo, abaya ka nung agday dayaw tay terrible tao. Matay ka ni so paila sa ludsod mo. Into ni suro dadi ka mo umay. Into na i-explain dadi ka mo dumdumngag. Abaya nga agasawat pade. Ay Diyos ko matay ka da. Diyos ko nabayag ka senior citizen amin nga pade pinagsaludsudam ti kasta. Into isuntuman ti saludsudam Diyos marunon. Ay nga pa inyo lang nagyan ti utakan. Kaya iti pamati kunana dayjay ti panagadal kini Apo Dios masapol nga adalem nga umuna awatem tapno patsyem but the mystery sa bali. Sa bali ti misteryo. Kasano ti misteryo? Sino makamong aglangoy kata kayo? Awan? Di pa ino aglayo, siyak lamay salakan? Amo tayo aglangoy. Tilangoy me, ija ayan me, gapota, barbaryote kami, di mi amo dagita butterfly kada, backstroke kada. O tila amo me nga langoy titokak. Rumarib kan, rumwar kan to dyan, kas laeng, ure, puha ko namin, ure takinuang dagita mga kwami dyan, kas dila ti amo me nga langoy. Kada kaya agisuro ti langoy, wala ikuada di churi na niya. Ibagada kas ti churi na, proper breathing, proper ko kunada. Ngam santo la masursuro di swimmer, ti aglangoy, into no isuna, kemapan bumatok. O mawawatan niyo ti bagbagak. Santo la maibaga di swimmer, santo la maibaga ng amunan ti aglangoy, no bumatok, kaisuna nga mismong ti ag. Kas jay mo ti misteryo, para kanyak datoy awan nang ibaga. Ngam kas lakas jay ti misteryo ti panangawat ko. No adalem la nga haam mo nga iserreg di bagim haam mo nga inyanak igamer. In Ilocano igamer isubmerge no kumano ibatok isubmerge irareb haammet. Igamer ipulo-pulo kas jengatan ti Ilocano nan. Into no samula ang maawatan ti misteryo ti Trinidad. Nuri na kamaigamer ka ita a misteryo. Haan tayo nga ibaga kakabsat nga ti misteryo ka, nagaddayo at dijay, dadtuyak haan, dadtuyak trabaho kanya tayo. Mapaspasamak ti misteryo ti inaldaw. Ti misteryo ti Diyos kanya tayo, adda ka na tayo, sa tay la maawatan, no, adda tayo dituyan nga naigameren, sumrek tayo. Sakbay tayo nga marina, tantay gord maawatan ta, no mystery ko na tayo, agkurang dati utek tayo nga mangilawlawag ti misteryo. Ngem masapol nga maigamer tayo, tapno marina, ken adda ti pan nakarina, ken adda pan nakaawat tayo, oray no, ti totality na hantay maawatan niya. Ang kas pangarigan ko ma, iti may lubong ti medicine, di ko mapasyente tayo, matayon. Segun ka dagiti agad adal di may medisina, kunada, surrenderan. Awan namnaman na. Amuyuti ko na dagitay do doktor, agkararag kayo. That's the mystery. Di pa nagkararag nga agkamang na itudan nagpatingga di jay laingdan, kalpasan nga nagadalda, agkararag kayo, mapan ijay ti misteryo. Apaya nga agkamang tay kenkwana. Ngem no limaing dayjay ti milagro niya. No nakalasat, dayjayan ti mapanti milagro. Kaji misteryo, agtrab-trabaho ka na tayo. Ti misteryo, adda mapaspasamak ka na tayo. Haantay lagawin mari ng daduma. Ang kasla ko mada tayo, adda kay ditoy. Sino nangayab kanya yung imay ti simbaan? Who drives you to go to the church? Sino tinang nangibagaking ka? Gapo ka dita, Katoliko ka, obligasyon ko laeng ti mapan. Wano siyang schedule ko ti agbasa ka, mapanak laeng. Wano, gapo ta siyak ti para kulikta, ka mapanak. Wano, naruwam ka di DJ puso kon, jeri nak nga mapanji simbaan ka, mapanak la di simbaan. No. Eh sa mystery no, apay nga dakat to eh. Sino nangiguyod kay nga umay dito eh.
Mabalin tayo ti agabsent, mabalin tayo ti maturog. Mabalin pa nga hangkay ko mang imayon ata naturog aklatan. Nga maapaya nga na-drive tayo nga dati, just sa mystery. Awan nang pilit kanya tayo. Ay ilaklaka tayo, barbaring no maawatan tayo amin, ta oresak kajak maawatanan. Kala ko siya at kami, obispo, padi, madre, panawan mi, di pamilya mi, nga umay agserbi kada kayo, kahang kayo maakabkabagyan. No, kwarta ti berbero kami, haan nga pulos nga umanay, tikitaan mi, no siya kumano nagabrodak, ano nagadalak kumati sa bali nga profession, ba nangak nga maapaya nga adda dagiti mayat nga agpadi, adda dagiti mangitid ti biag na para iti evangelization nga handa magkabkabagyan panawan da iti pamilya da haang kadi a misteryo da jay. Awan sa magkasasao kon Apo Jesus misteryo da jay. Kakunatay ko sorry for the word kunatayo. Apay nga agpakatangaak iti daytoy abokasyon. Apay nga nagpakatangaak nga pinanawak di pamilyak, tapno umayla ang agserbi ka dagiti ang kumot mo. Haan nga tanga misteryo dayjay. Kano nagpakatanga kami, kunami mamadre, papadi, nagpakatanga kami, tapno umay kamla agserbi, haan nga nakarkaro nga, sorry for the word, haan nga nakarkaro nga, nagpakatanga ni Apo Isus, kagapukan niya tayo. Diyos isuna, anak ti Diyos, imay na tayo laeng arakupan nga managbasol a tao nga awanan ti kaikarian tayo. Gapu ti kinatangsit ti puso tayo ka imay inyanaganan na napukaw tayo ti paraiso. Ngem kuna tayo kumano the word kumaga nagpakatanga na may mayat sa magamin di ba no nagpakatanga iso na nga imay na tayo inarakop nakarkaro pa iso na ngamda kami. Nadagdagsan pa di inaramid na ngem apa yang inaramid na. That's a mystery. Misteryo na ijay. Naaramid, ngam, haantay mailawlawag, no anya tinangiduron nga naaramid akas jay. Kas jay magkanya tayo. May damerpak nga takot ti simbaan ni sa mystery. Is my obligation, kunam kumawon, naglakang aramid ti obligasyon. Ngam adamo dagiti irresponsable nga mga aramid ti obligasyon. It's my mission, kung natayo ko nagrabaw ti mission, tanunalpas mo, mission mo, awanan tinaununag agapapanan na. Ngamdamirpak nga imay katoy, sino tinangidoron king ka, sino tinangidrive ti pusam nga umay tata, gapotag kristyano kurang. Mabali mga may ibaga, umayak tapno umayak, dumawat ti panakaagas, at dapay na ununag. That's a mystery. Kala ko ipantayo iti sisa, jigimong, gapota, BEC Sunday nga rutata, Basic Ecclesial Community. Anya ti kunana. Ala ko madijay sisa, kayat tayong ornusen. Kung nati maikadwa nga maibasa, nagpintas. Den ganyo ti dawat ko kunayo. Kuna ni San Pablo kadagiti taga Corinto, agtutunos kayo, ket agbiag kayo asitatal na, ket addanto kada kayo ti Dios ti ayat kental na, agtutunos. Iso nga no ibagbaga tayo nga ti pagarian ti Dios. Ki ijay tula ang haan, isungor jilwalo tayo ti amami. Anya ti kan amami nga sa dilangit madaydayo ko matinagan mo, dumteng ko mati pagariyam, ditoy daga akas sa di. Kaya na nga saun, mabalin ti agbiag ti pagarian ni Apo Diyos, ditoy daga. Anya ti pagarian ni Apo Diyos, iya daga. Di may isang agkakaaruba. Di pa nagkakaaruba tayo, di sisa tayo. At daman masaktan, ibaba na di pride na, mamakawan, misteryo day jay, ibababa tayo, di agasawa. Itaam ti misteryo di ayat ti agasawa, baka di yung pala na amiri sa aging katata. Nagbasol di maysa, at dakayat na nga bukod nga aramidan, ngam lipatin na di bagina, agpakawan, pakawanan di maysa, that's the mystery of the love. Iti agasawa, lipatan na di para kanya na para iti matapno laeng maurnos day ta pamilya, kano adda pa nagtutunos, adda pa nagiinnayat, misteryo day ta. Na adda nagkamalik at danto pay la tarigagay nga agpinnakawan, agkaykay sa agurnos, misteryo day ta.
Isugarod nga hanga maibagay ti misteryo da Trinity, da oneness, ti panagkaykaysada, panagtutunos da, mausar tayo iti panagtutunos, ti inaldaw-aldaw a panagbiag tayo. Isugarod nga, di pamilya ko ma, di jay sisa. No ti agar-ari kitin nang sitan, conflict is good. Haantay nga ibaga nga ti panagrisiris ti idea, panagrisiris ti jay discussion, at na masaktan, yudad duma, haan nga bad day jay. As long as agturong iti common good, haan? Isugard nga ungtam, di ubing nga sulpeng, tap na sumurot iti common good. Isugard nga tobngaram ni kapitan ka ora nyanagan ng dosaan na di sulpeng nga bumarangay, tap no maiyornos iti common good. O mauawatan nyo na ti bagbagakaan. Kung addan to pala pa nagtutunos, kayat na nga sawan, misteryo day jet, hantay kayat ti madi. Isugar nga di puso, di bisa nga pamilya, no adda pala pinakawanhan nga agar-arik kinatangsit, no adda pala pa nagkinaawatan, han nang ipapapilit, lata di kay kayat nan nga uray mistaken. No addan to pala pa nagsisinakit ti agkakaaruba, no arayatom to pala di kaarubam nga agsakit, adda pa nagtunos yo, misteryo day jayan. Mai-apply ti misteryo day jayan. Apay nga hantay nga pilpil yan, kala ko manitatang. At damo kwarta na, at damo trabaho na. Pinanawan ng ta pamilya na, awanan ti pa nagtutunos, inaramid nan di kay kayat na. Ado ti kasjay, ngam no pinili na pala ti nagsakripisyo para iti pamilya, tinipod na pala di bagina, ke oray nagkamali, lalaki man no babae, ke pinili na pala, ang ti ayat na iti pamilya, that's already a mystery. Misteryo day jayan. Katakakabsat iti misteryo gapota kuna tayo ti Dios ti Ama Anak Espiritu Santo nagtrabaho kada tayo ngem agbibiyag kada tayo. Ti Espiritu Santo nga naimaldit kanya tayo di mat naibunyag kanya tayo siya bunyagang ka itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti ubing nagbalinan nga official member of the church ti bagini Kristo. Gaddasan haan? Into no magkonfirma ni Apo Bispo, wano ni Apo Padi, imaldit na, ijay muging, jilana, anya ti kunana, awatem ti pan naka imaldit, ingka ti, dagiti sagot ti Espiritu Santo. God the Holy Spirit, right? Isugar nga at kanya tayo, haan nga adayo day ta misteryo, si kakinsyak, datay anabunyagan, datayo abagina, nakagamur tayo. Tila kurang tayo no dumakas, ano ti panangamiris mo nga agtrab-trabaho ti Diyos kada tayo. Ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Kas ano ti panang bigbig mo nga kadagiti amin nga aramidem agtrab-trabaho ti Diyos kada tayo. Nga nakagamur tayo, nakanayon tayo ti Espiritu, ay ti misteryo ti nasantuan at Trinidad. Isugar nga tunggal, ada nasaya at nga panggep, nasaya panagurnos, panagkaykaysa, panagayat, agtrab-trabaho, ti misteryo na kada tayo. It's a mystery. Kano dat dumagamin ka, sabsabali mo, haan nga makapagtrabaho ate, kung ulit-ulitan tayo, no tapusom ka, nap-nap no ti kinamanaging bubukod. Amom ti tao nga managing bubukod, agsakit. Gasa mo talo katuon ti styrofoam mo nga tabtaba nga inyawid mo, di mat imburay. Ayon to no kan nag-uric acid, agbubukol amin nga lapayag mo, managing bubukod. Di amom ti tao nga managing bubukod, no haamuhan nga agiburay, agsakit. Apaya, laurnongam ta sakit tanakam mo. Ni katugangam, ni kumarim, di abalayan mo, di kaarubam, ni lakay mo, inurnong mo, the makal enlargement of the heart, binukbukudam tonti, maintenance, gunggunam. Taguran na nga ron ti managing bubukod. Isugarod nga iburay mo, itid mo ibatam. Tapno adda oneness, adda panagkaykaysa, kasjay mo ilaeng, kaslalam di agasawa. Bukbukudam ta pride mo, hamo nga ibatan. Haan nga misteryo, hang nga mapasamak ti misteryo ti ayat ti jay. Bukbukudam ta sakit tinaka mo, hamo nga ibatan. Haan nga maaramid ti espiritu ti pamakawan. Ti misteryo ti pamakawan, ije pamilya. Di kaarubam. Panagkakaaruba yaw Allah, riri dito. May sala nga bulong ti mangga, pag tintin, nagbatan niya. Ti mangga ya!
Amo kayat ti makiurnos. Ay, mamati ka nga ron nga agtrab-trabaho ti misteryo. Mamati ka nga ron nga agtrab-trabaho ti espiritu ti Diyos ijay. Kasi sung ako na tayo kakabsat, sa tay la maawatan, day ta misteryo, no, igamer tayo, no rinaan tayo, nanaman tayo, ti kaadana, kin kaadda tayo, iti day ta misteryo. Haam mo mari na to tiri na ang day ta gurgura, imimon, apal adakes, sakit tinakam, pride, haam mo pulos mari na, ti agtrab-trabaho ti misteryo na kingka. Ta amin mga imbaganak humility, amin mga imbaganak, amin mga inaramid na isongarod nga imay ti Diyos anak ta, kapyakin pa nagkaykaysa. Isong ako na, ti pagarian ti Diyos mabalin nga ibiyag ijay unag ti pamilya. Ti pagarian ti Diyos mabalin nga ibiyag ijay ayan ti panagkakaaruba. Ti misteryo ti Diyos mabalin amari na ijay unag ti pamilya. Ti misteryo ti Diyos mabalin nga mari na ijay panagkakaaruba. Iso nga tatakakabsat agapot a piyesta na, piyesta pa iti BEC, di basic iglesial buno sisa nga kung kuna tayo, apa yung hantay padasen, apa yung hantay nga rinaan, apa yung hantay nga bigbigan nga agtrab-trabaho, ti misteri, dahito nga misteryo, ti Trinidad ti panagkaykaysa kada tayo, kamabalintay mo nga nanaman, ilariga na nga kunakon no sa bali di focus na, sa bali nagyan na, ay talaga pulos nga antay marina. So nga tatta, di ko nakon, apay nga dakat toy, sino nang iduron? Inawis daklaan pader, oray pay. Obligasyon ko nga minti umay makiba, naunad na naununag. Katoliko ak namin father ko umayak, haan lang nga dayta, siya kami ti para kulikta, oray pay. Sino nang iduron king nga imay, bigbigam nga misteryo, trabaho ti Diyos, aramid na dayta, dakkel nga banag, dakkel nga kaipapanan. Kano kanayon mo nga rinaan, dahil nga misteryo nga trabaho king ka, iti pa nagasawa, iti gimong kin iti pamilya, sumanto ka. Ti misteryo, ti Trinidad, at daking ka, ala piyastana. Hantay lang nga ibaga nga piyasta nga adayo daytoy, nakagamur tayo. Therefore, mabalin mo't nga i-claim tayo nga napudno, makipiyas-piyasta tayo. Di puso tayo makikaykay sa iti dayta a misteryo.